Misi. Selamat malam Ibu. Perkenalkan, saya Pra Francisca. Saya akan bertugas di ruangan ini, di kamar ruangan 5D. Boleh saya tahu nama Ibu siapa? Boleh saya pilih gelang tangannya? Boleh Ibu sebutkan nama dan tanggal lahirnya, Bu? Saya Persia. Iya. Tanggal lahirnya Ibu? 20 Maret 2005. Baik, bersama Ibu Persia. Jadi Ibu, tujuan saya ke sini, saya akan mengajar Ibu cara batuk efektif ya Bu, supaya Ibu lebih mudah untuk mengeluarkan dahak atau fletum Ibu ya. Kita butuh waktu 5 menit untuk melakukan tindakannya. Apakah Ibu bersedia? Baik, kalau Ibu bersedia, saya siapkan alat-alatnya Ibu ya. Misi ya Ibu. Baik Ibu, sesuai dengan tindakan kita tadi, kita langsung saja ya Ibu. Sebelum itu, saya minta Ibu untuk atur posisi dulu ya Bu. Kita akan atur posisi semi forward Ibu. Nah Ibu, saya bantu. Sebentar Ibu. Ibu bisa tenang. Oke. Ibu, saya pasang dulu ininya Ibu ya. Isi ya Ibu namanya ya. Jadi Ibu, nanti saya akan praktekin cara batuknya supaya Ibu bisa lebih praktekin sendiri ya. Jadi Ibu nanti akan tarik nafas selama 4 menit, nanti dihembuskan ya Ibu. Kita lakukan tindakannya dengan 2 kali ya Bu. Jadi saya praktekin sebentar. Tarik nafas, kita sama-sama Ibu. Tarik nafas, tahan sampai 2 menit, hembuskan. Tarik lagi, tahan, hembuskan. Habis itu nanti setelah itu Ibu langsung batuk keluar langsung ya Bu, batuk langsung dikejutkan ya. Mari Bu, dengan posisi ya, seperti yang saya ajarkan tadi, kita langsung saja Ibu. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Sekali lagi tarik nafas, tahan, hembuskan. Langsung batuk. Baik Ibu, kita sudah melakukannya. Kita sekali lagi ya Bu ya. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik lagi, tahan, hembuskan. Langsung baik Ibu, sudah. Saya dulu. Maaf Ibu. Siap Ibu. Baik, bagaimana perasaan Ibu setelah diajar bicara batuk efektif Ibu? Apakah Ibu sudah merasakan lebih enak untuk mengeluarkan dahaknya? Ibu tidak ada merasakan kendala lain? Baik, kalau Ibu tidak merasakan kendala lain, tugas saya sudah selesai.
Nanti kalau ibu butuh bantuan, ibu bisa pencet bel di samping tempat tidur ibu ya. Baik ibu, mari kita atur posisi ibu ya. Atau mau posisinya begini saja. Mari dulu. Posisi kita ini. Ibu boleh bangun dulu, mundur sedikit. Dan ibu, mari ibu silakan. Oke, terima kasih ya ibu atas kerjasamanya.